Nak yang mau gaman. Mau kesiap nasi. Kadén ci sing ada kal pesu beno. Wih. Eh, mati. Mati mé itu. Nah. Ternyata marep long cang medlot. Wih, iya. Mau di balé dangin, mau ngeling nyamané. Oh, ponyang sih kisah kan? Ponyang. Ponyang, ya. Ponyang. Ponyang itu. Iya, sing ada ané mati. Ini mati sing ada. Sing ada. Ih, eh, dija ya? Melaé orang, oh. Melaé orang, lagi dia main ceki di balé penjara. Wih. Jadi, uning lagi. Di mana? Iya, jadi medauh, jadi kagak teko. Medauh nih. Iya, saja nih. Wah, liu saja nak mati dia. Malah mati. Oh. Jadi dia jalan kelok jadi. Oh, eh. Kelok, kelok, jadi kelok, kelok, jadi, jadi. Nah. Mriki bakta jero banyak. Aduh, kamu lebih kelok, kelok. Kelok, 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 kelok. Inggih, alon-alon, mamargi alon-alon. Anggé, mundur-mundur malih gini, nggih. Ida Ratu, Ida Ratu, titiang sareng sami mriki, Désa Pembangunan Bali utamane, nah, mangkin prasida sampun titiang mriki. Ngiring Ida Batara titiang mriki ring Pura Suci Ratu Suci, kawéntenan sesolah pinaka pacalonalangan. Wénten pabastan pacalonalangan rahina sané mangkin. Wénten Ratu ngarangin titiang mriki. Wénten layang-layang dué titiang mriki. Mangkin mangké malah. Mangkin katur ring sampun wénten pangriakan ring jatuh darajana. Sampun wénten ring sampun wénten. Mangkin rauhin titiang mriki. Niki sampun wénten wantah-wantah niki. Layang-layang Ida Batara Suci. Mangkin rauhin titiang mriki, mangkin mriki. Kalau titiang mriki, mangkin rauhin titiang mriki. Niki wénten wantah-wantah mriki. Ring dumun betul, niki wénten pepatah, rauh Ida. Niki wénten layang-layang Ida Batara, alur, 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 niki. Ring pedanda wénten niki wantah pepatah ring dumun. Alur, punika. Niki saking kalah panjenengan niki. Niki sampun wénten rauh niki, niki ring gawan rauh niki, niki, alah sampun duwé. Niki, niki, niki. Niki ring Kaja Tungkul pun wénten pecel niki, niki. Niki katon mu pecel kocel, mau kapan. Rauh titiang mangkin mriki. Titiang misadia jagi ngiring Ratu Suci mriki nanak sapangrauh Ida Dané. Datang rauh mangkin titiang mriki. Niki galah icén titiang jebos niki. Menawi ten wénten prasida ngrauh sané mangkin, bénjang pungkur, bénjangan dados sang, dados layang-layang, dados rereh. Sang sané ngundang dados panjak Ida Betara silih tunggil, dados sané jengkar sang kéwanten titiang nanak sapangrauh Ida Dané driki kénten. Ledang, pantan titiang sué driki. Ledang rauh titiang driki. Niki pasumaya becik pisan niki sampun. Ring sétra Bedelod kanti atur wau wénten mabasa asiki. Ring sétra Daja wénten. Driki wénten ring tengah. Sané cén kapilih niki, rarisang. Nggih, amun nika kamanten atur titiang, minab niki tan purun mriki nampek niki. Joh-josan niki minab niki. Penadiané sampun ja niki setengah-setengah kénten. Pantan sué titiang nyantos niki driki, bénjang wénten galah dados kénten. Sang sampun dados layang-layang, jagi kal ijar dados. Layang-layang Ida Betara. Inggih, amun nika kamanten titiang matur, ring sang sampun ngawikanin panestian. Lan amun nika titiang matur suksma niki. Bagus ngomong. Pécék-pécék, li saja nak mati. Wih. Sing ada lénang, ada setangkilan. Ida Gusti Patih. Pasti ngalang. Liu nyawa mati.